Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kembali lagi dengan Aye Bonsai Jember Hari ini saya kembali lagi Di kediamannya Mas Hairul ini Jadi memang Hari ini kita akan review kupas tuntas Terkait dengan bonsai sancang Dan ini adalah karya Mas Hairul ini Mas Hairul Hairul Sancang ini Jadi proses sancang Meliuk seperti ini Ada beberapa tahapan-tahapan Yang benar-benar usianya benar-benar lama sekali ini lah ini ini sancang ini meliuk seperti ini ini asnya tuh jelas jadi memang eh, medianya memang cukup pasir malang ini nah, ini pasir malang ini sudah bisa siap kontes ini sancang koleksinya Mas Hairul Oh, uh, sancang Cukup indah sekali nih sancang. Jadi informasi saja sancang uh, Mas Hairul ini gaya-gaya ekstrim ini, gaya-gaya aduh, luar biasa. Ada satu dua bonsanya Mas Hairul sancang yang gayanya memang benar-benar ekstrim ya. Kita akan informasikan ke subscriber saya dimanapun kalian berada terkait dengan dunia bonsai. Nah ini sebuah karya sancang Melalui beberapa tahapan Beberapa proses yang dilalui Kenapa bonsai mahal? Karena prosesnya lama Dari bahan saja Bisa tiga tahun ya Ketika kita tanam sekecil apa Saya telunjuk tangan itu Nah, cukup lama, belum lagi kita bikin, belum lagi kita bikin tangan-tangannya ini. sama gayanya gaya-gaya ekstrim ini sancang ya gaya-gaya ekstrim gaya ekstrim sekali ini ekstrim sekali ini sancangnya jadi mudah-mudahan uh, gaya sancang Mas Herul ini bisa menjadi sebuah inspirasi bagi pembonsai dimanapun kalian berada tepatnya berada di kota Jember Provinsi Jawa Timur Indonesia yang sekali lagi yang baru menemukan Channel AYE Bonsai jangan lupa dukungannya dengan cara Tekan tombol subscribe di like di comment di subscribe ini nah ini asik ini sancang bisa bisa ekstrim uh, seperti ini nih. karyanya Mas Hairul karyanya Mas Hairul ini luar biasa ini ya. jadi yang berminat monggo di kontak person saya saya tulis kontak uh, person saya di description saya ini nah, ini juga sancang ini saya ambil di posisi eh, belakang ini Ukurannya XL ini Saya bisa melihat bagaimana proses tekuan ini melalui proses bertahun-tahun. Ini memang prosesnya bertahun-tahun ini. Ini wow, ini ada guratannya, ini ini bersih sekali memang. Sancangnya ini oke, sahabat bonsai dimanapun kalian berada. Demikian review saya terkait dengan bonsai sancang. Ternyata sancang dibuat gaya-gaya ekstrim seperti ini, luar biasa sekali. Ini sebuah wujud karya dari Mas Hairul ini. Jadi karyanya Mas Hairul ini. Sekali lagi mudah-mudahan video ini bisa manfaat, bisa menjadi sebuah inspirasi bahwa bonsai sudah masuk ekonomi kreatif, investasi ini jangka panjang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di Kota Jember ada petani bonsai Aye Bonsai Jember. Sekali lagi mudah-mudahan video ini bisa bermanfaat